Siyaqala. Oh, oh, ukuba bendizawushumayela isiqendu sethu sesibini siyasiqala ke. Sinamkele nonke abantu abakunye nathi namhlanje. Siyathemba ukuba isiqendu sokuqala noko nihambe kakuhle phaa kuso. Igama lam nguSihle Bonani, ndihambe ndedwa ndisahamba nobabawo. Saseyidakaneni siyakuchaza. Andichazeli. Ndichazeliwe. NdinguSihle Bonani, ndihamba nomnganam Anele Mnguni, uzokuchaza ke ubhuti wakhe. Uhamba nosaluka wakho. Ndihamba nosaluka. So usigqibezela baba, usigqibezela. Sihamba ke nobhuti wethu, ubhuti Sakhele Mnguni. Wonke umntu ke siyamamkela. Masivule ke bubawo ngomthandazo. Seyicela wena. Oh, masithandaze. Bawo wethu olungileyo, Yise weNkosi yethu uYesu Krestu. Thixo wethu, sibulela ithuba osinike lona. Thixo wethu ingcwele, sigcinile wena ebudeni bale mini. Thixo wethu othandekayo, wahamba nathi. Sathi Nkosi elungileyo, salifumana eli thuba wena usibekele lona. Thixo wethu ingcwele, zibonakalise ke kulo. Thixo wethu ingcwele, kuba silinikwa nguwe eli thuba. Thixo wethu othandekayo, zibonakalise Nkosi. Thixo wethu ingcwele, uzityhile uziveze njengoThixo wethu. Sawufunda ke Nkosi ilizwi lakho. Thixo wethu ingcwele, sicela Nkosi ubulumko. Thixo wethu ingcwele, sicela ingqondo. Thixo wethu ingcwele, uyityhile ibe lapha. Thixo wethu ingcwele, bathi abantu Nkosi elungileyo abazawumamela apha batyhileke ezingqondweni zabo. Siyathandaza ke Nkosi elungileyo uba ukhona wena kule ndawo, uzibonakalise ngoYesu Krestu Nkosi yethu. Amen. Amen. Nkosi, Nkosi, Nkosi bawo, Nkosi bawo. Phambi kokuba ke singene emazwini, mandimnike ithuba ndibulise. Singavele singene, singavele singene ndibulise kubantu aba basibukelayo. Mandithathe ithuba ke ndibulise kuwo wonke umntu osibukeleyo namhlanje kwinkqubo yethu ethi ukuba bendiza kushumayela. No, mandibulise nam kubamameli abasimameleyo namhlanje. Sicela nje uThixo into yoba asiboleke iindlebe zenu, asiboleke ingqondo yenu, asiboleke umzimba wenu, ukwenzela into yoba le nto sizabe siyithetha kuni namhlanje ibe yinto eza kuba nencasa. Enkosi. Enkosi, enkosi. Ilizwi lethu ke njengoba besesiqhuba, sikumazwi asixhenxe, ukuba mhlawumbi besawushumayela amazwi asixhenxe besiza kuthini. SikuLuka 23, ilizwi lesibini, uYesu esemnqamlezweni. KuLuka 23 verse 43. Ithi ke indlela efundeka ngayo apha kum, uYesu wathi kuso, ndithi kuwe, inene kwanamhlanje uya kuba nam emyezweni wakaThixo. Ithi apha kule iBhayibhile, uYesu wathi kuye, inene ndithi kuni, ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eParadesi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. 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 Amathuba amaninzi mos apha kudla ngokuqala ngoba kuthethwe ngala mabhadi amabini, ngendlela le aphikisana ngawo phambi koYesu azofikelela apha. So ingathi iqala phaa ku-39. Ya, bendibawela into yoba mna siqale phaa ku-39. Then sifunde ke ngoku uyotsho ku-43, so that abantu bazoqonda. Mandiqale. Okay. Ke kaloku omnye wabenzi bobubi abebexhonywe ababexhonyiwe. Waye enyelisa esithi, ukuba wena unguye uKrestu, zisindise nathi usisindise. Waphendula omnye wabakhalimela esithi, akumoyiki na wena uThixo, okwakoku ukugwetywa akukokugwetywa nje? Thina okunene sigwetywe ngobulungisa, kuba samkele okufanele esakwenzayo. Kodwa yena lo akenzanga nto ingendawo. Wathi ke uYesu, uze undikhumbule, Nkosi, xa uthe weza usebukumkanini bakho. UYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eParadesi. Amen. Mhlawumbi kufuneke siqale ngale ndlela esiqale ngayo. Mhlawumbi xa sijonga le migca sesiyifundile, iba yintoni esikhawuleza siyiqaphele apha, mhlawumbi ngobume baba bantu okanye ngobume bukaYesu, njengokujonga nje le setting, mhlawumbi iba yintoni esinothi siyayiqaphela? Mna into endiyiqaphelayo apha kwesi sicatshulwa kufundwe kuso, nguYesu obethelelwe phakathi kwamabhaja amabini, abantu abophule umthetho ngandlela zonke, ababulali, abadlwenguli, abarhwaphilizi. So ngoku banencoko phakathi kwabo noYesu. Uyazithetha ke lo mntu ezi zinto azithethayo, ukuba unguye unyana kaThixo, zisindise usisindise nathi. Liphendule elinye ibhada lizama ukukhalimela lo mntu usecaleni kwakhe, lithi awumoyiki na uThixo. Zizicelo xa ndijongile ezi mhlawumbi zombini, zizicelo ezicelwa ngabantu ababini abohlukeneyo. Mhlawumbi esinye isicelo siphithikezwe nayi-pride, umhlawumbi ukuphakama kwentliziyo, ungafuni ukuzithoba ukuba wonile. Kube khona laa nto yokufuna ukunyemba as much as ubana usengxakini ulidinga uncedo, but awukwazi ukuzithoba. Kodwa elinye ibhada linako ukuzithoba kuYesu, lithi uzundikhumbule ebukumkanini bukaThixo. Kodwa ndiqaphela noYesu ophendula okanye oresponda kwisicelo somntu nje, okanye isicelo somntu ngezigaba ezilandelelanayo. Uthi kwanamhlanje ndiyakuba nawe emyezweni kaThixo. So mhlawumbi xa sisiya kuThixo ngeentliziyo ezigqobhokileyo, iintliziyo ezithobekileyo, uThixo uyakwazi ukuthi asinike izicelo zethu ngexesha elifanelekileyo, hayi ixesha mhlawumbi elidingwa sithi okanye ixesha elilungele thina, kodwa uyakwazi ukuthi asixolele izigqitho zethu. Nenye into ke ngoku endiyiqaphelayo mhlawumbi yonke mhlawumbi nguThixo okwazi ukuxolela izigqitho zomntu without ukuthi akuhlalise phambi kwetafile akubuze ubana bekutheni ukuze wenze into ethile, kodwa nguThixo okwaziyo ukuxolela, noYesu odibanisa umntu noThixo. Oh, okay. Ndizoza kuwe ke kodwa mna into endikhawuleza ndiyiqaphela apha, akho ndibona into yokuba aba bantu, ndijonga aba bantu babethelelwe noYesu. Babethelelwe Emnqamlezweni. Mhlawumbi umnqamlezo yayisesona sigwebo mhlawumbi ukuba sinzima. So zonke izihange, wonke umntu ongafanelanga kuxoleleka kumele mhlawumbi abe phaa emnqamlezweni. So ukuba mhlawumbi ubekwe phaa awunarayithi yokuba uxolelwe ngoba mhlawumbi izigwebo zakho mhlawumbi nefayili yakho inkulu, so kwenziwa umzekelo ngawe. Kodwa ndibona ukufakwa kukaYesu phakathi kwaba bantu kuveza into yokuba nokuba sele kugqityiwe into yokuba wena imeko yakho ayisaxoleleki, ayisancedakali, kodwa uYesu uyakwazi ukufikelela nakwabo bantu banjalo. Because thina mhlawumbi uyawuva mhlawumbi nangendlela esishumayela ngayo ukuba wenza into ethile nento ethile nento ethile awuzulungena ezulwini. So kulapho kuloo ndawo uYesu uzobonisa into yokuba nokuba isono mhlawumbi sakho sinjani, ndiyakwazi ukuba secaleni kwakho. Mhlawumbi besinocinga into yokuba xa elapha emnqamlezweni uYesu, zonke izinto mhlawumbi zokuxolela abantu, ukuphilisa iziqhwala, uyenze wayigqiba laa nto phaa. So akekho omnye umntu anophinda ancedwe nguYesu, kodwa uYesu waya kule ndawo yongcanyelweni. So mhlawumbi if mhlawumbi bendizothetha, mhlawumbi bendizawujonga kuloo kona yokuba uYesu ukhona kule ndawo yabantu abancamiweyo, because thina siyakwazi uncama, kodwa uYesu uye wayohlala nabona bantu bafanelwe sisigwebo esiphezulu. Oh, inkosi kakhulu. Njengoba senitshilo bazalwane uba uYesu apha uphakathi kwamabhadi amabini, ephakathi kwamabhadi amabini, elinye lavukelwa yinto yakowabo, kuba isimilo somntu ngamanye amaxesha siyakwazi ukuvela kwiimeko ezifana nezi. Noba ungaphantsi kwaluphi na uxinizelelo, kodwa indlela okhuliswe ngayo ayisuki kuwe. Noba ngamanye amaxesha abantu namapharapara akhoyo namhlanje ahamba nophawu lomnqamlezo apho bakhona, kodwa ihlabathi liye labathimba. Phaa sibona ibhada eliye lafuna ukuhlekisa, lafuna ungayidaneli into ayenzileyo yokuthi uba unguye uKrestu sisindise nathi, usisindise apha emnqamlezweni. Usenentliziyo yenkohlakalo, usenentliziyo yesigezo. Kuthiwa ke xa inantsika ichazwa, kuthiwa kwa abazali bakhe yayingengobantu ababenoThixo, wayengafundiswanga, kwakungenziwa nesiphungo kowabo, kwakungenziwa noyanga inkosi. Eli ibhada lesibini ikhona into ethi wathi uYesu ngeli xesha kufuneke into yokokuba ezelwe uYesu ezawubalekiswa kuHerode, kuthiwa ezawubulawa uYesu. Kuthiwa wathi ekuhambeni kwakhe uMariya kwathiwa thabatha umntwana nonina usinge eYiphutha ngoba uHerode uzunguleze ukumbulala umntana. Eyi, kuhambo lakho olude kwakunyanzeleka into yoba ayolalisa kulo lomfana. Umamela ilizwi ngoku elithethayo, umamela negama kuthethwa nguYesu owakhe wayolala ekhaya ngenye imini, ekwakuthiwa nguMsindisi, ehamba nonina ongubani, onguMariya. Yavela ke ngoku, yavela laa mfesane, kuba imfesane uyazela kowabo naye, kuba yayimfesane le yayisenziwa ukulala kaYesu noMariya kulaa ndawo babelala kuyo, yayimfesane. Ukuba uzalwa ngabantu abakhohlakeleyo, inqabile into yokokuba ungakhohlakali, kuba yimfundiso leya. Ukuba unobuntu, uzawuthi ngokungenanto ubuntu bakho ubuthini, buvele ubuntu bakho apho uzokuthi enje ufuze unina, enje ufuze uyise, enje ufuze ubani bani na. Masigqithe ke apho. Wakhalima omnye njalo njalo. Kodwa eyona nto apha esiyibonayo endiye ndayifunda ukusuka phaa ku-39 uzotsho apha ku-43, ndibona kakhona inceba kaThixo, inceba kaThixo ngoYesu Krestu engapheli ndawo. Aba bantu uYesu nangeli xesha lo mntu acelayo uyathembisa yena. uYesu lilizwi eli lesithembiso, akali, akathi khawulinde man ndiqale ndihle, ndiyaqaqanjelwa. Ehama ndiyaqaqanjelwa, intoni undenza yona. Ndikhumbula ke abanye abazalwane ababenomsindo komnye unyaka phaa, emane siyisa umthethisa man ndifake ubhenca isimilo apha. So iintlungu ngamanye amaxesha ziyasibhenca isimilo. Ziyasiveza. Sisiveze, ziveze. Eyi, khandiyeke man, eyi, uyabona lo bhenca isimilo lo. Abanye ngenxa yenzingo zelo xesha, athi umntu xa evuthulula athi ndiyeke naloo cawa. So iintlungu ngamanye amaxesha ziyakwazi ukusibhenca isimilo. Uvele uba uyindoda enomsindo okanye uyindoda ethobekileyo na. Kodwa uYesu nangeli xesha sele kunje, uYesu uthembisa ngelizwi elithobileyo. uYesu Krestu uyamthembisa. Akananto ethi wathi ndilapha wafuna ukhunjulwa wena, mna uyayibona. Kodwa uYesu uthi ke ngoku apha, andiyazi nobe iyavakala na. Uthi uYesu ke ngoku apha ku-43, andizuyithetha uba uze undikhumbule Nkosi xa uthe weza usebukumkanini bakho. Uyaziwa into yokokuba uyagqitha apha emnqamlezweni, akazuphelela apha emnqamlezweni. Ikhona indawo enantsikileyo ayithenjisiweyo, endinayo into ethi wayithi rhetshe ngeli xesha kwakuhlelwe phaa kowabo. Wayiqonda into yoba uYesu ayingoweli phakade, uYesu uyegqitha. Bukhona ubukumkani obuzayo. Uthi ke nguYesu, wathi ke uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam eparadesi. Lilizwi eli lesithembiso. Abantu xa esithi umntu inene uyaqinisekisa, akaloxoki lo mntu. Uyalazi nexesha azawufika ngalo, uyawazi nomhla azakwenzeka ngalo. Mandime apho bazalwane. Njengoba mhlambi uthetha ndicaphu okanye ndibona phaa mhlawumbi ukungqinelana nawe kule nto ubana imfundiso ikhona kwasekhayeni, ithi ubana awumoyiki na uThixo. Azothetha ke ezi zinto azithethayo apha ezantsi uzondikhumbule. Ibonakalisa ukuthi yayikhona imfundiso yokuthi ukhona umntu onguThixo ofanele ukuthi ahlonitshwe. Ukhona umntu onguThixo ekufuneka Onobukumkani yena. So uyayazi ukuthi lo mntu silapha ecaleni kwakhe uzawuya ebukumkanini. So ndiphinde ndiqaphele ke ngoku kweli gama lo inene nonamhlanje, uThixo akasithembisi okanye uYesu akathembisi nje athi bana ndiza kwenzela, kodwa une-time frame anayo yokuthi ndiza kuyenza le nto ngexesha elithile. IBhayibhile isixelela ubana uYesu ubuyele, uvukile ekufeni, wabuyela kokwabo ezulwini ngezo ntsuku abuyele ngazo. Kodwa apha namhlanje uthi inene namhlanje ndiza kuba nawe emyezweni, which means uhambe naye okanye umphefumlo walo mntu, as much as uba uYesu azobuyela emyezweni, kodwa umphefumlo walo mntu namhlanje yena uzawuba sendaweni erayithi. So uYesu usinika isiqinisekiso sokuthi uyakwazi ukusiphendula kwimithandazo esinayo, kwaye asixelele nexesha okanye asixelele nexesha into ezokwenzeka ngalo, asinike nexesha into ezokwenzeka ngayo. So sihlale siyazi ukuthi izithembiso zakhe zinexesha, nokuba mhlawumbi ixesha kuthi alinokutyhileka, kodwa uthi uYesu yonke into ayenzayo ine-time frame. Njengoba ndimamele kuthi qatha into kwaba bantu babini bathethayo apha ecaleni koYesu, xa sekuthethe ngokubhenceka kwesimilo sabo. Xa kufikelele laa point yokuba isimilo masibhenceke, zimbini iindlela ezikhethwa ngaba bantu. Lo wokuqala uthi zisindise usisindise. Ivakala kakuhle ne? Imvula yona ithini? Iyavakala mos mna? Okay. Nam. Okay. Hayi, sizayilungisa ke imvula, at least uba sivakala. Okay. Hayi ke kungcono. Isithini? Isithini ke? Oh. Oh, okay. Indlela zalamabhada ziyehluka. Omnye uthetha ngokuba zisindise nathi usisindise. And then omnye wesibini uthetha ngokuba xa ufikile ebukumkanini undikhumbule. Ukhumbule. So kukho esa la point apho udecide into yokuba ufuna obuphi ubomi. Lo uthi zisindise usisindise, yena usafuna, xa ndiyijonga le nto, yena ingathi usafuna ubuyela emhlabeni enze izinto ngalaa ndlela ebezenza ngayo. So akafuni nto itshintshileyo yena. Mhlawumbi yile nto idla ngothethwa kakhulu mhlawumbi ngezinto ezinesono phakathi. Isono mos sinento yokwenza nokuthanda izinto zomhlaba. So eli lokuqala, njengoba sithethile into yokuba isimilo sakhe siveza into yokuba usuka phi, nendlela le asafuna uphila ngayo, akaboni nto irongo. Mos le nto yakhe ifuna uphinda abuyele emhlabeni nayo yonke laa nto, ithi usafuna uphila obaa bomi obabuphila. So akaboni nto irongo ngokubethelelwa kwakhe emnqamlezweni. Kodwa lo wesibini yena akaboni nto zomhlaba ngoku xa ebona uYesu ecaleni kwakhe, ubona ngaphaya. So mhlawumbi ngamanye amaxesha xa siguqukayo, ubomi basemhlabeni abubi na value kakhulu, kodwa siye sifuna ukwenza yonke into esiyenzayo mhlawumbi siyenze ibe nobuthixo phakathi. So nantso into endiyiqaphelayo phakathi kukho umntu oguqukayo, mhlawumbi zizihange zombini mos ezi. Kukho umntu oguqukayo nomntu odecidayo into yokuba mna ndizawuhlala kule nto. So uyakwazi uba khona uYesu apha phakathi kwethu, but. Thina sithathe isigqibo sokuba mna ndifuna usuka kule ndawo ndikuyo, kodwa omnye abone ithuba lokuba, oh, bendicinga into yokuba akusekho nto ngam, kodwa nanku uYesu phambi kwam, mandilithathe eli thuba. So ndiqaphela ezi ndlela zimbini zithathwayo kwalapha emnqamlezweni. And then ke ngoku uYesu yena uveza into elula, because wakho umsebenzi uyabona into yokuba aba bantu sebezikhethele. So uYesu xa sowukhetha indlela yakho, uYesu akazuthatha xesha lide into yokuba ha-a kaloku ubone iminyaka yakho mhlawumbi eyi-57, so masilinde 57 years. Xa ebona indlela yakho into yoba ndithatha indlela eguqukayo ngoku, uYesu ukwamkela kwangoko. Mhlawumbi yile nto ibangela abantu bashumayele into yokuba uYesu akathathi, akalandi izilandu, uYesu akabi ekubalisela izinto. Wena xa uguquka, uYesu ukhawuleza akwamkele ngelo xesha. Enye into endiyiqaphelayo esinokuthi kweli xesha siphila kulo kuthiwa ziziyange. Thina kweli xesha sithi ngamapharapara. Bonke aba bantu abayana baqeqeshwe ngeendlela ezohlukeneyo. Abanye baphehlelelwe ecaweni, abanye babhaptizwa, abanye bathinthini, banalo iphawu lomnqamlezo. Kodwa apha ndibona izimilo ezithathu ezivelayo. Isimilo seli bhada lithi makazisindise, asisindise nathi. Isimilo soba ndingayibiza ngokuba yintoni nakanene, umntu ozazi yena, ofuna izinto ezizezakhe, konele yena. Kuthiwa ngesilungu self-centered. Yes. Okwesibini sibona elibhada nalo ebelisona, kodwa ibhada elingalibaliyo, elingayilibaliyo into asuka nayo kwabo. Sibone uYesu Kristu ke ngoku naye sakhe isimilo sivela, esasimilo sokuthobeka, esasimilo sokusindisa, sokuba ngumsindisi, ziyavela pha. Azinamsebenzi ke, kodwa uYesu ke ngoku apha ubetha isitampu apha. Uthi apha, inene ndithi kuwe, thetha nawe, ndiyaqinisekisa into yokokuba xa esithi umntu ndithi kuwe, loo nto leyo sobe iphinde ijike. Noba kungavela eziphi na izinto ezinobangela into yoba le nto yakhe ingaphumeleli, kodwa eli bhada lifike kumntu wokugqibela elithi, noba abantu bazithethile izinto ngamanye amaxesha, noba abantu umzekelo bathe xa sowusebenzisa ingqondo yakho nzulu, noba sebethe abantu soze ube nto wena, okanye soze uhambe le ndawo, okanye soze ube nento ethile, okanye soze abo ntwana bakho soze baphume ebuseleni nasekubulaleni abantu, kodwa uYesu uthi inene ndithi kuwe, ndithetha nawe. Izinto esezibethelelwe ngabantu engqondweni yakho nasentliziyweni yakho, kodwa namhlanje uzabe udibene nantoni? Nomntu wokugqibela obetha isitampu ngobomi bakho ethi ndithi kuwe. Yebo. Nento endiyiqaphelayo mna apha, mhlawumbi kwilizwi ebesithetha ngalo izolo, uxolele mhlawumbi isixeko sonke, wathi bawo baxolele. Ngoku ufokhasa emntwini oyi-one. Amxolela izono zakhe. Siyakwazi mhlambi as ibandla likaThixo siphume imessage siyive sonke, kodwa likhona ixesha apho khona imessage ingathethi nathi kodwa ijonge emntwini oyi-one. Likhona ixesha apho umntu angazukwazi ukusithela nganto, angazukwazi ukuzimela ngumzali wakhe, angazukwazi ukuzimela ngesihlobo sakhe, kodwa umnqamlezo wakhe ajongane naye wodwa. Kufuneke achaze izono zakhe ngoba yena uthembekile ukuthi ilungisa eliguqukayo uyakwazi ukulixolela. So likhona ixesha apho singazukwazi thina ukusithela ngezinto esinazo. Likhona ixesha apho singazukwazi ukusithela mhlawumbi ngemfundo yethu okanye ngobuciko bethu okanye ngendlela esiqhele ukwenza ngezinto, ngemipu yethu nangeemela zethu nangamandla ethu enyama, kodwa umnqamlezo oza kusondeza kuThixo. Uba kukhona ixesha apho khona uza kubethelelwa emnqamlezweni, mhlawumbi isimilo sakho sibe khona ke ngoku sinokuvela kuThixo, sinokuvela kakuhle, kodwa uThixo yena ukhona apho azokwazi ukuthi athethe nawe njengesiqu. Mhlawumbi iminqamlezo esibethelelwa kuyo ngabantu isisondeza ukuthi siphume ebandleni okanye siphume kwi-community, sizokwazi ukuthi sidibane nje noThixo asixelele ukuthi namhlanje uza kuba nathi emyezweni. Umyezo mos siyawazi from incwadi yokuqala yeGenesis ubana yinto enjani, kodwa mhlawumbi ekubethelelweni kwethu kukhona sizokwazi ukuthi siphume ezifemelini zethu, siphume kwizinto esithembele ngazo, sizoma noThixo nesazela sethu. Mhlawumbi okanye mandithi akekho umntu okucaphukelayo ukogqitha wena, ngoba wena as umntu uyazazi izinto obuthakathaka kuzo, uyazazi izinto ozidisappointe kuzo wena. Yile nto mhlawumbi uzawufumaniseka into yokuba abantu bathi ngamanye amaxesha, hamba mana ngokuyenza into ethile ngoba siyakwazi, ungakwazi ukuyenza, ube wena uzazi uqonda into yokuba eyi andifuni kukuyenza le nto kodwa ndiyenza kuba ndityhalwa ngaba bantu. Ngoba into yokuzicaphukela mhlawumbi ilapha kuthi, mhlawumbi yile nto mhlawumbi kudla ngokuthiwa xa kuthethwa nabantu, qala wena ufunde uzithanda ukwenzele ke ngoku uzokwazi ukumelana nabantu abathi bayakucaphukela. Kodwa uba uzicaphukela kakhulu, umbona qala umntu okucaphukelayo. So apha le nto kaYesu, xa ungumntu unezonto zozicaphukela wena, xa kuthethwa nabantu abaninzi kulula ukuthi hayi akuthethwa nam, kuthethwa mhlawumbi necawa. So mhlawumbi uYesu apha uveza loo nto, into yokuba aba bantu aba mhlawumbi ngoba bendisithi bawo baxolele, khange bazibale bona kwaba bantu baxolelwayo, because bona balapha ecaleni kwabo. So aba bona bayazazi into yokuba yho ezam, nendlela le athetha ngayo lo mfo, into yokuba thina sibethelelwe ngenxa yezono zethu, so ubulungisa buyenziwa. So ngoku ebethetha iqala uYesu, lo abantu bona bayazazi akuthethwa nathi, kodwa ngokuguquka uYesu ugxininisa into yokuba noba wena uthi awunawuxoleleka, kodwa ndithetha nawe straight. So ususa laa nto yabantu abanintsi ukwenzele nathi sibe nako ke ngoku ukuzama ukuzixolela kwizinto esiye sathi sazenza, ukwenzele sizokwazi ukuya, because kunzima ukuya mhlawumbi ecaweni usazicaphukela ngento ubuyenze izolo. Abantu nangoku mhlawumbi abayekayo ecaweni, mhlawumbi umntu wayeshumayela and then ke ngoku wawa ngokwendlela esiyithetha ngayo. Kuba nzima ukuya ecaweni because uyazazi mhlawumbi izinto wayezithethile, but le uYesu uthetha kwaye naloo mntu unjalo into yokuba ndithi kuwe. So noba mhlawumbi yintoni le ikusindayo ikubangela uthi mna ndisafanelanga kuya ecaweni, awunawude wogqitha ezi zihange. UYesu uthetha nawe straight namhlanje. And mna sendiyibona into yokokuba bantu mhlawumbi ke izawuhamba ngokwamandla abantu nangobukleva babantu. Eyona nto ibalulekileyo apha lilizwi, njengoba sisitsho apha uba kukho amaxesha okokuba uThixo ayiyeke icawa. Kugcwele kuthe qhu emile umntu phaa eshumayela, kodwa uqonda uba yilaa mntu lo uthetha nam lo akakwazi nokwazi akathini na. Kukho amaxesha oba isiqu sakho uzigwebe ngesiqu sakho, qonda uba kodwa le into no ibingamelekanga into yoba le into ndiyenze. Noba awuzuyithetha kulo mntu ucinga fama unetyala kuye, noba usemzalini okanye kukubani na, kodwa uzigwebe wena ngokunokwakho. uYesu apha uthetha ngexesha langoku, akanawo amangomso. Izigebenga, amasela nabaphangi nabantu, ixesha elizawufika kubo lixesha langoku. Noba lixesha elizawukhawuleza elinjani na, kodwa izawuba lixesha langoku. Mhlawumbi iparadesi ke esinosibe sithetha ngayo siyazi, siyayithekelela nje noba abantu bayiguglishe, kodwa iparadesi izabe ingumphefumlo wakho otheni, ozolileyo, ophumleyo, because xa uphumile ekuphixaniseni, ekuhlebeni, ekuthukeni abantu, ekubeni into zabantu, ekubulaleni abantu, waphuma kwezaa zinto, umphefumlo uyazola. Apha ibekwa njengenantsika, njengeparadesi nanjengomyezo, indawo etheni epholile. Asithethi apha ngeentyatyambo apho sawufika kukho khona uThixo ehleli, kodwa sithetha xa uphumile. uThixo uYesu Kristu ebengenasono, noThixo akanasono. So intliziyo kaYesu nentliziyo yebhada nentliziyo kaThixo izabe inye, izabe itheni, iyintliziyo epholileyo engenanxana mntu. Uxakekile umntu onento yonke, ohlebayo uyakholwa, obulala abantu uyakholwa, othengisa ii-drugs uyakholwa, othinthini lo mntu lo uyakholwa. Kodwa namhlanje uthi namhlanje uyakuba nam. Xa kufika olusindiso kuKrestu nakuye wonke umntu, xa lufikile olusindiso, umphefumlo womntu uyazola. Ibonakala mhlawumbi ngamanye amaxesha ibonakala mhlawumbi xa kuye kwakho misunderstanding kubantu abavanayo or iparadisi, uba mhlawumbi kukho lo mntu uvana naye mhlawumbi sixabane okanye mhlawumbi ikhona into ebesiyithetha nomancane uyive ngenye indlela eyehlukileyo. Sibethiwe kodwa. Yabo. So sixabane ngoku ngenxa mhlawumbi siyayazi ihistory yethu thina, ukuxabana kwethu kuzasiphixanisa apha ngaphakathi. Kodwa if mhlawumbi sasike sancokola nangesihogo, xa isihogo mhlawumbi sasithi uyakwazi into yoba usiva apha kuwe uba ikhona into oyenzileyo. Ibulala wena laa nto. Sazela sakho. So isulfure ephindaphindwe kayi-7 ibulala wena qho umbona laa mntu umonileyo, noba akayazi yena uba umonile, kodwa iyakutya apha phakathi. So if kukho lo mntu uxabene, xa niphinda nihlala niyilungise laa nto, uva apha kuwe into yokuba ingathi ikhona into esukileyo emagxeni. So unamhlanje lo uvakala lula xa ususe izinto ezikuxakanisayo apha kuwe. Once kubekho ukuxola apha phakathi, azibaluleki mhlawumbi nezinto eziphathekayo xa ule nto umoya uxolile. Kukho abantu mos abazizityebi, but ubone into yokuba usafuna enye, usafuna enye, usafuna enye. But xa sibukele, xa siphinde sibona kukho abantu bahlala, ezaa bantu kuthiwa ziimonki, umntu akafuni nto, uhleli nje uzihlelele, wenza laa Ukumeditate. Uyamediteyitha qha, kodwa uthi yena wonwabile. So ngamanye amaxesha apha kuwe ngaphakathi laa nto ayithathi ixesha lide, kodwa once wamkele into yokuba into ethile kumele ndiyiyeke, okanye uYesu namhlanje undixolele izono, okanye uThixo undixolele izono zam, iyasuka yonke laa nto, uzive into yokuba ingathi iparadesi ndiyayibona. Mhlawumbi abanye abantu baye bakwazi noyicacisa into yokuba iparadesi yinto enjani. Xa sigqibezela mna mhlawumbi ukuba benza ukushumayela, bendizawuthi uThixo akanamangomso. Silumkele singabonwa. Singabonwa. Bona sidutyulwa. Akanamangomso, unexesha langoku, kwaye izandla zakhe soloko zivuliwe for wonke umntu ofuna ukuya kuye asindiswe. As uba besekutshiwo ke, xa udibene noYesu ufumana ingqondo epholileyo, nabantu ke mhlawumbi abasecaleni kwakho bazokwazi ukuthi bavune kwezi ziqhamo zaseparadeyisi. Esinokuthi ke bazalwane, ayikho enye iparadeyisi mna endinokuyiveza kubazalwane. Ngumphefumlo wakho okhululekileyo. Ngumphefumlo wakho uzahamba uyikhangela ke iparadeyisi, uzayifumana ngendlela ozayifumana ngayo. Kodwa mna endisondele kuyo iparadeyisi ngumphefumlo wam okhululekileyo, ndawudibana nenkosi yam. Zithi izinto ezingatshongo khona ebendizicinga nebendizenza, kodwa ndawuhlangana noYesu, kutsho kuthi de uphole engqondweni. Abantu bayabulaleka, abantu amaxesha amaninzi bayabulaleka, kodwa namhlanje uYesu unexesha langoku. And ke awungena apha kuwe ngaphakathi, ufika kuphole, nihlale nobabini apha eparadesi entliziyweni yakho. Nkosi. Amen. Amen. Masigodukeni. Hayi, masigodukeni ngoku. Siyabulela kakhulu umntu wonke. Abazalwana abasimameleyo ke sisizawashumayela la mazwi asixhenxe. Uba kukho abazalwane apha basimameleyo noodade nabefundisi abafuna ukushumayela amazwi asixhenxe, nabo abazalwane nabo befundisi. Babeze sitotha ngabashumayeli. Uba uyaziqonda into Uba yokuba uyaziqonda into yokuba ufuna ukuzive. Bakhona abazalwane uzawubatatsha, uzawuboma ke wena uzawubatatsha njani. Bazalwane siyabafuna abazalwane bokushumayela. Asinayo enye indawo esinobhengeza kuyo ngaphandle kwale. Injalo Nkosi. bawo. And siyabafuna mhlawumbi noba sibafumene baphelela aba basixhenxe. Sisabafuna napha kwicawa yabantu abangacawiyo ngecawa. Nantso. Bazalwane, sisimemo ke ngoku esi. Wonke umntu siyamamkela. Enkosi kakhulu, masidibane kwilizwi lesithathu. Bye bye yini. Good night. Nkosi mayisikeleleke ukushunyelwa nokucaciswa kwelizwi layo. Amen. Hallelujah. Hallelujah.